La próxima semana, la máxima casa de estudios se viste de color y de gala con la realización del Festival Interuniversitario Centroamericano del Arte y la Cultura, FICUA, por lo que las autoridades universitarias trabajan con las diferentes áreas académicas para garantizar la asistencia del público universitario a este festival. Para nosotros como Universidad Nacional es muy importante que los artistas que nos visitan se sientan acogidos. Para eso hemos estado diseñando todo lo que es una estrategia de público en la que el señor vicerrector ha tenido reuniones con las distintas decanaturas, jefes y coordinadores de carreras para socializar todo este evento. Y en función de la actividad que desarrollan o del tema que tienen cada una de las diferentes carreras, poder hacer lo que son asignaciones académicas. O sea, nosotros como universidad no nos interesa que el estudiante llegue como masa, se siente y esté ahí, sino que sea parte, se involucre, y si sumado a eso puede haber un componente académico con alguna asignación que les permita a ellos valorar cómo fue su asistencia y su experiencia, pues eso es lo que estamos intentando y ese es el trabajo que hemos iniciado 2 semanas atrás y que afinaremos en esta semana que nos queda pre-FICUA. De igual manera, jóvenes voluntarios se han involucrado en realizar diferentes actividades para motivar al universitario para que asista al FICUA. Toda esta semana, para nosotros la semana pre-FICUA es la semana donde vamos a bombardear a nuestros estudiantes cuál es el festival del que seremos sede la próxima semana. Esta es la primera vez que el FICUA se realiza en Honduras, lo que marca la historia del arte y la cultura en el país. Dania Kirkonel, UTV. Por primera vez en Honduras, el 9º Festival Interuniversitario Centroamericano de la Cultura y el Arte. Participan las universidades estatales centroamericanas y de Panamá. En música, teatro, danza, artes visuales, literatura. Admisión libre a todos los espectáculos. FICUA 2015. Del 14 al 17 de abril, Ciudad Universitaria y Comayagua.